chubano Techno. Techno College of Engineering, Agartala. আসুন, একই ছাদের তলায় সুবিস্তৃত গ্রাহক পরিষেবা উপভোগ করুন। 100% এক্সচেঞ্জ মূল্য যে কোনো জুয়েলার্সের হলমার্কযুক্ত পুরনো সোনার গয়নায়, সঙ্গে প্রতি গ্রামে 100 টাকা ছাড়। 27শে মে থেকে 15ই জুন হীরের গয়নায় life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ discount scheme, GSI IGI পরীক্ষিত গ্রহরত্ন এবং প্রখ্যাত জ্যোতিষ বিশেষজ্ঞদের সঙ্গে পরামর্শ, বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার। এছাড়া তো আছেই সবচেয়ে বৈচিত্র্যময় গয়নার সম্ভার এবং দ্রুততম customised order delivery. সবার সাদর আমন্ত্রণ শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Welcome to the future of innovation, where minds meet technology and dreams become reality. ICFAI University Tripura, your gateway to a world of endless possibilities. Our state-of-the-art campus is a melting pot of brilliance, a place where creativity and technology converge. From modern lecture halls to advanced laboratories, we provide an environment that fosters intellectual growth and hands-on learning. Our dedicated faculties are experts in their fields, passionate about mentoring the next generation of innovators. From adrenaline-pumping matches to our all-genre of sports, our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of Icaria, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Icaria the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us on the journey to redefine what's possible. Your future begins here. ICFAI University Tripura. Dream big. আপনার ধনসম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 1লা মে থেকে 12ই মে 2024। বিশেষ অফার, প্রত্যেক কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত সোনা ও রূপোর কয়েন। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 300 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, প্রতি 10 গ্রাম রূপোর গয়নার কেনাকাটায় 200 টাকা ছাড়। তাছাড়াও রয়েছে প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে 48টি সোনার কয়েন এবং মেগা লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি স্কুটি অথবা তিনটি সমমূল্যের হীরের নেকলেস জেতার সুযোগ। অফার চলাকালীন সময় বিশিষ্ট হস্তরেখাবিদ দ্বারা হস্তবিচার করুন সম্পূর্ণ বিনামূল্যে। রবিবার খোলা থাকবে শোরুম। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর এবং বিলোনিয়া। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শর্তাবলী প্রযোজ্য। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। যখন কিছুই ঠিক চলছে না। স্বর্ণকমল স্বর্ণবর্ষা, 2রা জুলাই থেকে 3রা August. Mega lucky ড্রতে দুটি স্কুটি, লাকি ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। থাকছে প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। आंख मिल जाते हैं ख्वाब वालों को, आड़े टेढ़े जिंदगी संवर ले, ऊंची ऊंची उड़ानें मुस्कानें, उस मीठे पल का भरोसा तू कर ले। जिंदगी में कुछ बनो, है techno. Techno College of Engineering, Agartala. Welcome to the future of innovation, where minds meet technology and dreams become reality. ICFAI University Tripura, your gateway to a world of endless possibilities. Our state-of-the-art campus is a melting pot of brilliance, a place where creativity and technology converge. From modern lecture halls to advanced laboratories, we provide an environment that fosters intellectual growth and hands-on learning. Our dedicated faculties are experts in their fields, passionate about mentoring the next generation of innovators. From adrenaline-pumping matches to our all-genre of sports, our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of Icaria, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Icaria the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us on the journey to redefine what's possible. Your future begins here. ICFAI University Tripura. Dream big. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। শুভ রথযাত্রা বিশেষ প্রতিষ্ঠা বার্ষিকী অফার, 1লা থেকে 10ই জুলাই 375 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 15% ছাড় গৃহরত্নের এমআরপির ওপরে। আর সবচেয়ে আনন্দের, প্রতি ক্রেতা বন্ধুর জন্য থাকছে পুরীর জগন্নাথ দেবের আশীর্বাদ ধন্য প্রসাদ। পাশাপাশি আছে 100% এক্সচেঞ্জ মূল্য যে কোনো জুয়েলার্সের হলমার্কযুক্ত পুরনো সোনার গয়নায়, হীরের গয়নায় life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। এছাড়া তো আছেই ত্রিপুরার সবচেয়ে বৈচিত্র্যময় গয়নার সম্ভার এবং দ্রুততম customised order delivery. শুভ রথযাত্রা বিশেষ প্রতিষ্ঠা বার্ষিকী অফার, 1লা থেকে 10ই জুলাই। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর company jewellers, 44 central road, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Sri Pujani prosad chawi chokha khoroksa borokni langma, bini mung Surendra Debnath. Abo haikheno thwimrajak khorok 30 tei khorok 35 lukurok. Patimung Dharmanagarni Dewanpasa amchaio. Huijak koktwmani bisingtwi Rajakhor Agulini Borjala amchaio raid khlai khoroktham drugs baniya khlainaino romkha Agartala NCC thanani police. Raid khlai borokni yago manjakha 560 kotora brown sugar, 2980 cash rang tei kaisa mobile phone. Manjakmani brown sugar ni hatio aboni hati dor 1,50,000 hai wngano. Agartala GB sakhamrokni naikolnairokni saktharmung kwrwini bagwino chokha khoroksa nukhungni hamjwkni langma. Abo hai patimungno twi tongtholaijak hamjwkni nukhungni bororok. Gondatwisa amchaio thangwi tongphlajak lukurokni kwcharo duljaknani nangkha Montri Tinku Roy, BJP ni Vice President Subal Bhumik, MLA Rampada Jamatia tei ex MP Rebati Tripura. Amchaini lukurokni yago daga choba khlaijaknani nangkha Gondatwisa amchai visit khlainani thangnai Montri, MLA tei BJP ni kuchuk ojomarok. Haino khungsa Alto malkhung tei bike malkhungni bisingo naharlai thutai laima bai thwikha bike chaloknai khoroksa sikla. Bini mung Kartik Dotto, patimung Chorila Motorpara amchaini Udaipur Agartala laharo. Tangsalo tongphlajak lukurokni yago swbai sukrup khlaijakha Gondatwisa SDM office. Holong khitarwi swbaijakha Gondatwisa SDM office ni glass tai office bisingni dal bidal manwi khwnwirok. Patimungni koktwma mankheno SDM office kitingwi thepajakha kwbangkuk police tei TSR bahini. Haino pukhrio kuphungjak khe mankha bisi 45 umorni khoroksa Tiprajwk hamjwkni mang kwthwi. Bini mung Joyanti Halam. Abo hai kheno tei khoroksa nukhungni hamjwk bo thwimrajak khe sak hamnogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Patimung Jubraj Nogorni Balidum amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Sri Pujani prosad chawi chokha khoroksa borokni langma, bini mung Surendra Debnath. Abo hai kheno thwimrajak khorok 30 tei khorok 35 lukurok. Patimung Dharmanagarni Dewanpasa amchaio. Patimungo saimankha Dharmanagar bwkhasteni Dewanpasa amchaini Arunathni nogo laithanai sangrong sal horo kwtal Shiv mondir swnamjakmani. A mondir swnamjakmani bagwi jotono prosad charanani bagwi sebrok naharjakmani. Aboni yagulo jotono prosad chawi nogo kiphilwi thangmani. Phiyaba pha salni simi jotono sak hamya wngnani chengkha. Aboni yagulono lumkha, bohok sajaka, bokhorok sajaka tei logio kwbo kwpakha hwnwi patimungo saimankha. Haini bagwino sak hamnogo thangwi sak nairwjagwi tongmani borok. Phiyaba cha sal horo Dharmanagar bwkhasteni kaisa nursing home o thwikha Surendra Debnath mungwi khoroksa borok. Abo hai kheno tei khorok 35 lukurokbo sak hamya wngwi sak hamnogo kwlaijak. Abo hai kheno thwinai Surendra Debnathni bwsla sak hamnogo tongnai khoroksano sahorkha mwtaini khichiri chamani yagulono sak hamya wngkha hwnwi. আমার নাম আশুতোষ নাথ, বাড়ি দেওয়ানপাশা। ওই দিন গত বৃহস্পতিবারে একটা শিব মন্দির প্রতিষ্ঠিত, শিব মন্দির প্রতিষ্ঠিত উপলক্ষে আমাদের নিমন্ত্রণ করা হয়েছে। ওই দিন নিমন্ত্রণ করাতে গিয়ে আমরা ওখানে প্রসাদ গ্রহণ করি। এতে প্রসাদ ছিল, ফল আছে কিছু, আর খিচুড়ি এবং মটর ভাজি। ওই দিন আমরা সব প্রসাদ খেয়ে আসার পরে ওই দিন না, এর পরের দিন সকালবেলা হইতে কি আমি সহ আমার ফ্যামিলির চারজন, বা অন্য সদস্যরা আছে এবং আমরা গ্রামের প্রায় আমার হসপিটালে 30 থেকে 40 জন পেশেন্ট উপস্থিত আছে, তাদের চিকিৎসা চলছে। তারা সবেরই পেট খারাপ, বমি, হ্যাঁ, এই চলছে। তো শুক্রবারের সন্ধ্যা থেকে অসুস্থ, ধর্মনগর হসপিটাল লিয়ে আসলাম। স্যারে দেখছে, মেডিসিন দিছে, কমের না। পরের দিন সাকাইবাড়ি লইয়া গেলাম, সাকাইবাড়ি চিকিৎসাধীন অবস্থায় কালকে রাত্রে 10টার দিকে মারা গেছে। অসুস্থ কেমন? অসুস্থ তো গত বৃহস্পতিবার রাত্রে আমরা পাশের বাড়ি শিব মন্দিরের পূজা প্রসাদ খাওয়ার পর থেকে অসুস্থ। হওয়ার পরেই তো হসপিটাল নিলাম, কমে না, তো এই সাকাইবাড়িতে ট্রান্সফার করলাম। সাকাইবাড়ি চিকিৎসাধীন অবস্থা কালকে মারা গেল। তো তাইনের বয়স? তাইনের বয়স 59। তাইনের নাম? Surendra Debnath. Yang tei khaksa phaising abo hai patimungni koktwma mankheno Koktisal Dipra Dewan Bwsa kamini Arunnath ni nogo thangwi soikha Food Safety Department ni officer tei Doctor Puja Acharya ni logio Sumit Debnath agosong. Aro phai lab test khlainani bagwi khichiri songmani jagao mosla rok rwjakmano twlangwi thangkha. Abo hai kheno hasteni dal bidal hati rogo expire laijak kwbangma manwi khwnwi phaljagwi tongo. Food Department ni bwkhaktwi aborokno mungsa saktharmung naharjakya hwnwi bo sakha tongkosong lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi Rajakhor Agulini Borjala amchaio raid khlai khoroktham drugs baniya khlainaino romkha Agartala NCC thanani police. Raid khlai borokni yago manjakha 560 kotora brown sugar, 2980 cash rang tei kaisa mobile phone. Manjakmani brown sugar ni hatio aboni hati dor 1,50,000 hai wngano. Hasteo salbrumno phekmungni manwi khwnwi tei drugs baniya khlainairok romjakmani patimungno nugwi lukurok kwbangma o kwlaijak. Abo hai kheno haino hai tei waisa huijak koktwmani bisingtwi Rajakhor Agulini Borjala amchaio raid khlai khoroktham drugs baniya khlainairokno romkha Agartala NCC thanani police. Borokni mung Animesh Ghosh, Sayan Debnath tei Joyan Roy. Raid khlai borokni yago manjakha 560 kotora brown sugar, 2980 cash rang tei kaisa mobile phone. Manjakmani brown sugar ni hatio hati dor 1,50,000 hai wngano hwnwi sakha NCC thanani OC Sushanta Deb. Abo hai kheno aswk romjaknai drugs baniya khlainairok aboni slai swkangbo waisa romjakha hwnwi sakha NCC thanani OC. বরজলাতে কয়েকজন drugs dealer huge quantity of drugs নিয়ে drugs dealing করছে। সেই অনুযায়ী আমরা ওই as per information আমরা ওইখানে রেড করি। রেড করার পরে আমরা ওইখানে তিনজনকে গ্রেপ্তার করতে সমর্থ হই এবং তাদের হেফাজত থেকে আমরা 560টা কন্টেইনার, হ্যাঁ, স্মল ভায়াল কন্টেইনার, যেগুলির মধ্যে হেরোইন ছিল, ব্রাউন সুগার, এবং ওদের কাছ থেকে আমরা ক্যাশ অ্যামাউন্ট 2980 টাকা এবং একটি মোবাইল ফোন উদ্ধার করি এবং গ্রেপ্তার করে ওদেরকে আমরা থানাতে নিয়ে আসি এবং ওদের ব্যাপারে একটা আমরা এনডিপিএস অ্যাক্টে একটা মামলা নিয়েছি। আচ্ছা, এটা কত টাকা হতে পারে? আটককৃত ক্যাশ অ্যামাউন্ট সহ ওই সামগ্রীগুলির কালোবাজারি বর্তমান মূল্য আনুমানিক 1.5 লক্ষ টাকা হবে। কতদিন ধরে তারা এই ব্যবসার সাথে জড়িত? ওরা অনেক দিনই জড়িত। ওদেরকে, এর মধ্যে দুজন এর আগেও আমরা গ্রেপ্তার করেছি, জেল ছিল, এখন আবার গ্রেপ্তার হয়েছে। তাদের নাম, তাদের নাম? একজন হলো গিয়ে অনিমেষ ঘোষ, সঞ্জয় দেবনাথ এবং চায়ন রায়। স্যার, একজনের বাড়ি বরজলা, একজনের বাড়ি গুর্খাবস্তি, একজনের বাড়ি শ্যামলী বাজার। কোন জায়গা থেকে ধরা হয়েছে? বরজলা থেকে। বরজলা রাস্তা থেকে। তাদেরকে আজকে আদালতে পাঠানো হয়েছে? আজকে আদালতে পাঠানো। রিমান্ডের আবেদন জানানো হয়েছে? হ্যাঁ, আমরা পুলিশ রিমান্ড চাবো। কতদিনের? আপাতত 3 দিনের police remand. Aboni yagulo borokni mungwi NDPS Act kerongo FIR naharwi tangsalo court o a khoroktham drugs baniya khlainairokno tisakha police. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Agartala GB sakhamrokni naikolnairokni saktharmung kwrwini bagwino chokha khoroksa nukhungni hamjwkni langma. Abo hai patimungno twi tungphla laijak hamjwkni nukhungni bororok. Hasteni jotoni slai kotor sakhamnok wngkha GB sakhamnok. Aro o haino hai naikolmungrokno twi koksil samung kasaka. Patimungo Semega Telemura Morsora amchaini khoroksa nukhungni hamjwkno chwrai achainani bagwi GB sakhamnogo tubujakmani. Koktisalo a nukhungni hamjwkni chwrai achaimani, abo hai kheno chwrai achaimani yagulo buma tei a chwraino child ward o tonijakmani. Phiyaba a thaio nokni borok ma tongya hwnwi saka. Tamoni hinkhe ba chwrai tei bumano nainani bagwi special nurse tongo hinwi bo sajaka. Phiyaba kaham naikolmung rwjakya hwnwi koksil samung rwkha nokni bororok. Abono no gana ginini tongnai lukurokbo koksil samung rwkha. A nukhungni hamjwk bini bed o thangwino chirikhogwi tongmani hwnwi. Phiyaba special nurse mungsa khlaiya hwnwi. Abo hai kheno nokni borok teibo koksil samung rwkha. Aro tongnai security guard rokno yak yakung romwi koimungbo narwkmani yagulo phano nokni borok rokno malainani bagwi rwjakliya hwnwi. Phiyaba aboni kisa jorani yagulono achomsa kok sokpaikha bed sakani kwlaiwi thwikha a nukhungni hamjwk hwnwi. মানে আমরা রাত্রে 11টা থেকে কইতাছি, আমরা একটু খুলে দেন, আমরা মানে রুগীটার দ্বারা কাপড়টা দিয়াই, একটা পুরান একটা কাপড় আছে, কাপড়টা দিয়াই। এবার হেরা গার্ডে কইতাছে, "না, এখন হইতো না, মানে এটা এখন যাওয়া যাইতো না", আমরা ডেকে বাইর করে দিছে। এবার রাত্রে 4:30টার দিকে, মানে সকাল 4:30টার দিকে আমরা মানে ডাইকা নিছে, যাই দিই মানে বেডে এই জায়গা, মানে পেশেন্ট মানে আর 5 হাত দূরে পড়ে রয়েছে। পড়ে রয়েছে, এবারে কতক্ষণ পর দেখলাম মানে কানে মনে হয় রক্ত বেরিয়ে আছে। মানে এর দূরেই মানে আমরা কি মনে হয় যে মানে কিভাবে হইতে পারে? এটা কার গাফিলতি? গাফিলতি তো নার্স আর গার্ডের। মানে ডাক্তার কি সেরকম সঠিকভাবে চিকিৎসা করছে? না, যেরকম তো সিজার হয়েছে, এটা তো পুরাটা সাকসেস হয়েছে। মানে মা আর ছেলে আছে না, দুজনেই সুস্থ আছে। তারপরে মানে এই রুমটা থেকে এই রুমটা তিনটা শিফট করছে, এখন তো আমরা ঢুকতে দিচ্ছে না। তো আমরা তো নার্স রাখা হয়েছে পেয়া দেওয়া, মানে হেরা দেখশন করবে, হেরা কইছে তো মানে যে কোনো কিছু লাগলে আমরা মানে তোমরা জানাবো। রাতে 8:30টার মায়েরা চিল্লাইছে, মা মা করে জল জল করে, তারা জলও দিল না, ওরা আমরা ডাহাইলো না, আমরা মানে যাইতাম খুশি, মানে গেটে বসলাম, মানে আমরা ঢুকতে দিচ্ছে না। তাহলে এটা আমরা অপরাধ কোন জায়গা? পরে যে আমরা যাই সকালবেলা যখন আমরা ডাহাই নিচে, যাই মানে মায়ের হলো এই জায়গা, আর গেট হলো আর 5 হাত দূরে। আমরারে কালকে তেলিয়ামুড়া থেকে জিবিতে রেফার করছিল, ওয়াইফ প্রেগনেন্ট। এখানে জিবিতে আইছি পরে তা গাইনি ওয়ার্ডে ভর্তি করছে, লেবার রুমে নিচে ভর্তি করছে। নিয়া এই তারা প্রথমে কইছে এই সিজার লাগবো, তারপরে এই সোনোগ্রাফি করতে কইছিল যে নর্মালে বলতে ইয়ে ডেলিভারি হইব। তারপরে বিকালে 3টা 4টা টাইম দিছে, হইছে না। রাত্রে তারা 8টা 9টার দিকে কইছে সিজার করবো হঠাৎ করে। সিজারে, তারপরে সিজার করছে, সিজার করে সেটা ডেলিভারি হইছে। আমরা ছেলে বাচ্চা হইছে, এরপরে বাচ্চা সুস্থ, বউ সুস্থ। তারপরে তারা ডেলিভারির পরে গাইনি ওয়ার্ডে নিয়ে রাখে, এখানে রাখছে এই দিন রাত্রেবেলা রাখছে। আর রাত্রেবেলা রাখছে, ঠিক আজকে সকালবেলা হঠাৎ ডাক দিছে। এখানে আমরা, এখানে নার্স আছে, সবসময় নার্স থাকে ডিউটির ভিতরে। তারপরে আমরা স্পেশাল যে নার্স থাকে যেন, ডিউটির লেগে রাখছি। তারপরে সকালবেলা হঠাৎ আমরা ডাক দিছে, এমনি 4টা, 4:30টার দিকে ডাক দিয়ে সেটা আমরা গেছি, গিয়ে সেটা দিয়ে আমরা, আমার ওয়াইফ বেডের থেকে নিচে পড়ে রয়েছে। নিচে, এরপরে পড়ে রয়েছে, শ্বাস টান, বলতে শ্বাস টানের একটা ইয়ে আর কি, শ্বাস টান এটা ছিল। তারপরে আমরা ধইরা টইরা সেটা নিয়ে তুলছি, তুলে সেটা তারা কোনো ডাক্তার ডুক্তারের কোনো খবর দিচ্ছে না। তারা যদি পড়ছে লোক লোক ডাক্তার ডুক্তারের খবর দিত, তো বেশি সমস্যা হতে। তারপরে বেডে আমরা তুলছি, তুলছি পর তার কতক্ষণ শ্বাস ফালাইছে, তারপর হঠাৎ আমি বাইরের থেকে গিয়ে আবার ঢুকছি। Abo hai kheno patimungni yagulo nukhungni hamjwkni nokni bororok GB sak hamrokni naikolmungrokno twi kok sasa mankha. Kaham khe naikolmung kwrwini bagwino thwikha nukhungni hamjwk hwnwi. Patimungni yagulo thwinai nukhungni hamjwkni bwsai thanao thangwi kok silsamung rwkha. Phiyaba a salni patimungrokno nugwi lukurokni khao tabuk GB sak ham nokni naikolmungno twi achaijak talbidal swngmung. Rajakhor Agulni simi Pronomni kokthum, Chini Khorang. Gondatwisa amchaio thangwi tungphlajak lukurokni kwcharo duljaknani nangkha Montri Tinku Roy, BJP ni Vice President Subal Bhumik, MLA Rampada Jamatia tei ex MP Rebati Tripura. Amchaini lukurokni yago daga choba khlaijaknani nangkha Gondatwisa amchai visit khlainani thangnai Montri, MLA tei BJP ni kuchuk ojomarok. Samung sitra khlainai rokni yago Parmeshwar Reang bwtharjakmani patimungno twi laithanai cha salni simino tungphla laijak tongmani Gondatwisa amchai. Patimungno twi amchaini lukurokno uskani rwui hasteni tongkwchangno swbaiwi party miles naharnani naikha uansukmung hamya bai khakamung naharnai kisaswk bororok. Aboni bagwi laithanai salni romwi Gondatwisa amchaio chwngkha hor dungkha hoku. Sokchajakha kwbangma lukurokni nok nukhung tei phalnokrok. Khangni bwkhakni lukurokni khaono dajakha communal naharmung. Aboni bagwi kirima singsa chanani nangkha phatar haste tei hasteni joto lukurokni bagwi naithokuk eba kahamkuk tourist palace Gondatwisa amchai. Aboni bagwi tangsalo jwngjalo kwlaijak amchaini lukurok bai malainani thangmani Montri Tinku Roy, BJP ni Vice President Subal Bhumik, MLA Rampada Jamatia tei ex MP Rebati Tripura. Phiyaba Gondatoisa amchaio sogwi kheno montri tei MLA rokni malkhungno naisigwi hadul khitarnani chengkha amchaini tungphla laijak lukurok. Lama kwcharo sokchajakmani nokni tin tei buphang bokocho beraui montri Tinku Roy, BJP ni Vice President Subal Bhumik, MLA Rampada Jamatia tei ex MP Rebati Tripura ni malkhungno kasulaikha amchaini lukurok. Abo hai kheno tungphla laijak amchaini lukurokni yago daga choba khlaijaknani nangkha Gondatoisa amchai visit khlainani thangnai montri, MLA tei BJP ni kuchuk ojomarok. Montri tei MLA rokni kokno thaisa phano khwnanani nailiya amchaini bororok. Boni loge loge amchaini lukurok bai daga choba khlainani nangkha hangkorni police officer tei haphangni kuchuk ojomarok. Aboni bagwi tong kwchang mwthangwi narwknani bagwi haste haphangni bwkhaktwi hasteni joto lukurokno narwkjakha koimung. Bureau Report, Chini Khorang. Haino khungsa Alto malkhung tei bike malkhungni bisingo naharlai thutai laima bai thwikha bike chaloknai khoroksa sikla. Bini mung Kartik Dotto, patimung Chorila Modopara amchaini Udaipur Agartala laharo. Hasteo salbrumno lahar patimung kwlai langma arina nango tongkosong lukurokni. Abo hai kheno Bishalgarh amchaio hati barsao lahar patimung kwlai chokha khoroktham borokni langma. Laithanai 11 July salmario bus malkhung tei bike ni naharlai thutai laimao khoroknwi thwimani yagulo haino koktwi salpharo tei khoroksa lahar patimungo kwlai thwikha. Patimungo saimankha TR07H4707 marini khungsa bike Chorilamni Kalitila amchaini Kartik Dotto mungwi khoroksa sikla Chorilam hatio phai tongmani. Abo hai jorao no TR01AC0452 marini Alto malkhung phaiwi thutai rwphaikha TR07H4707 marini a bike no. Phiyaba belai doui phaimani bagwino malkhung narwkmani wngwi a bike no thutai rwphaima bai patimung thaiono chokha Kartik Dottoni langma. Abo hai kheno patimungo sago dukhu mankha malkhungo tongnai Sojol Chakraborty, Sandip Chakraborty, Lukesh Roy mungwi o khoroktham bororokbo. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Bisramganj Fire Service ni adongrok. Aboni yagulo sago dukhu mannai tei thwinaini mang kwthwino rohorjakha Bishalgarh bwkhaste sakham nogo. চিনছিলাম তো, এটা তো উত্তর চরিলাম রাজীব কলোনি কালীটিলার মানিক দত্তর ছেলে হইলো কার্তিক দত্ত। বয়সটা কত হইব আনুমানিক? বয়সটা কত হইব? 22-23 হইব। ঘটনা? আমরা এদিকে চরিলাম মধ্যপাড়া। কোন জায়গাতে? চরিলাম মধ্যপাড়া বাজারটা জাস্ট পারিয়া একটা গাড়ির সাথে একটা বাইক পালসার 220 খুব মারাত্মক অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। একটা লোক স্পট ডেড হয়েছে খুব সম্ভবত। আপনারা কি ফায়ার সার্ভিসে ফোন করছেন? ফায়ার সার্ভিসে এইমাত্র ফোন করছি, তারা এখনো আইছে না। কতক্ষণ হয়েছে ফোন করছেন যে? হয়ে গেছে প্রায় 10-12 মিনিটের মতো হয়ে গেছে। কতক্ষণ ইনজুর্ড হয়েছে? কতজন ইনজুর্ড হয়েছে? প্রায় একজন মনে হয় স্পট ডেড, আর দুইজন ইনজিউর্ড, খুব সাংঘাতিক ইনজিউর্ড। এই মাত্র ফায়ার সার্ভিস আইছে আপনার। সার্ভিস চারজন পেশেন্ট নিয়ে এসছে। ওরা গুরুতর আহত। ওদের নাম হচ্ছে লোকেশ সাহা, নারায়ণ দেবনাথ, সঞ্জীবন চক্রবর্তী and সজল চক্রবর্তী। আর একজন নিহত হয়েছে, ওর নাম হচ্ছে কার্তিক দত্ত, 23 ইয়ার্স, চরিলামের বাড়ি। মানে কিভাবে দুর্ঘটনাটা? হ্যাঁ, বাইকার, যেটা জানা গেছে যে বাইকার গাড়ির সংঘর্ষ হয়েছে। বাকিদের কি রেফার করা হয়েছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, রেফার করা হয়েছে। কোথায় রেফার করা হয়েছে? জিবিতে, এইচএমসি ট্রমা সেন্টার। চরিলাম বাজারের কাছে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, বাইক আর মারুতি। আমরা তিনজন পেশেন্ট আছি, সজল চক্রবর্তী একজন, সন্দীপন চক্রবর্তী একজন, আর লোকেশ শাহ একজন। তাদের বাড়ি কোনখানে জানা গেছে? তার বাড়ি জানা গেছে উদয়পুর। আপনারা কি বিশালগড়? আমরা বিশ্রামগঞ্জ ফায়ার সার্ভিস। চরিলাম বাজারে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। কি গাড়ির সাথে হয়েছিল? মারুতি আর বাইক দেখছি আমরা। কেমন ইনজুরি হয়েছে? একজন তো স্পট ডেডই কইলে, আমরা ঠিক কইতে পারতাম না, এটা হসপিটালে কইতে পারতাম। নাম কি যে এমন অবস্থা হয়েছে স্পট ডেড? না, না, এটা আমরা কইতে পারতাম না। আমরা আনছি না, রয়েছে বিশাল ব্যাপারটি আনবো তারা। তারা কি সবাই কি গাড়িতে আসছিল? বাইকে আসতো আর মারুতিতে আসতো। আপনারা এটা জানেন না? এটা কোনখানে নিয়েছেন? এটা বিশালগড় হসপিটাল। Abo hai kheno patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha police. Yang tei khaksa phaising sago dukhu mannairokno rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Abo hai kheno lahar patimungo thwimani koktwma mankheno nokni borok logio amchaini lukurokni bisingo bo nukjakha khakamung. Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo tungphlajak lukurokni yago swbai sukrup khlaijakha Gonda Twisa SDM office. Holong khitarwi swbaijakha Gonda Twisa SDM office ni glass tai office bisingni dalbidal manwi khwnwirok. Patimungni koktwma mankheno SDM office kitingwi thepajakha kwbangkuk police tai TSR bahini. नौकरी की लायक भी नहीं है वो, नौकरी की लायक भी नहीं है पुलिस। और वो लोग हंसते हैं, हम लोग जब जाए थाने पर गए ना, वो पुलिस में ST लोग है ना, हंसते हैं हम पर, हंस रहे थे कल, हंस रहे थे लोग। पुलिस को कॉल किया, পুলিশে কয়ে দিছে, "তোমরা আগুন লাগাও, ভাঙচুর করো, আগুন লাগাও।" Sub Zonal Development Officer sebok khlainai Khargaram Riyangni bwsla Parmeshwar Riyang samung sitra khlainairokni yago butharjakmani patimungno twi pha sal horo sokchajakha Gonda Twisa hatini kisijwk phalnok, malkhung tei nukhungrok. Aboni yagulo Gonda Twisa SDM ni bwkhaktwi phwnangjakha 144 section. Aro satai kwlaio laithani 7 July salmario Gonda Twisa amchaini 22 umorni Parmeshwar Riyang mungwi khoroksa Tiprasa sikla Gondasorani Degree College ganao songchajak Anando Mela nainani thangmani bini bayabrok bai. Phiyaba mela berai tongmani jorao bono romwi bulaikha amchaini kisijwk themrangrok. Patimungni yagulo puila bono Gondasora Hospital, aboni yagulo rohorjakha Agartala GB sakham nogo. GB sakham nogo sokpaimani ICU bisingo tonjakha. Phiyaba sak nainairokni joto chaithokmungno mesenwi paithago pha sal sarigo Agartala GB sakham nogo chokha Parmeshwar Riyangni langma. Parmeshwar Riyangni langma chomani koktwma Gonda Twisa amchai thangwi soikheno belai thamchi tungjaklaikha amchaini joto lukurok. Pha sal horo sokchajakha Gonda Twisa hatini kisajwk phalnok, amchaini lukurokni kisajwk malkhung tei nukhungrok. Patimungni yagulo tangsalo tungphlajak lukurokni yago swbai sukrup khlaijakha Gonda Twisa SDM office. Holong khitarwi swbaijakha Gonda Twisa SDM office ni glass tei office bisingni dalbidal manwi khwnwirok. Patimungni koktwma mankheno SDM office kitingwi thepajakha kwbangma police tei TSR bahini. Abo haikheno amchai thangwi soikha hangkorni DM tei SP no khobwi police ni kuchuk ojomarok. देखने के लिए आए हैं गंडाझरा में DM साहब। तो मेरे साथ SP साहब हैं, SDM हैं, ADM हैं। तो मैंने पूरा मार्केट भी देखा है। तो अभी सिचुएशन बहुत ही नॉर्मल है, सारा कंट्रोल में भी है। हमारा फोर्स अभी ग्राउंड में है। अभी मैंने बहुत लंबा 1.5 घंटे का एक मीटिंग सारे मार्केट कमेटी के साथ, यहाँ का सारे पॉलिटिकल लीडर्स के साथ किया है। तो उन लोगों का कुछ तो कंसर्न था, वो तो ऑलरेडी हमारे पास तो कल ही हमको बताया था। तो उसमें हमने डिसीजन लिया है, एक है कि कॉम्पनसेशन के बारे में, और उसका पूरा असेसमेंट हमने कंप्लीट किया है, प्रपोजल भी भेजा, और जितने भी जिसका डैमेजेस हुआ है उसका कॉम्पनसेशन जल्द से जल्द हम दिया जाएगा। हमारा कैंप में कुछ लोग रहते हैं और उसको शेल्टर में दिया गया है, उसका पूरा खाना पीना और बाकी सब कुछ हम एडमिनिस्ट्रेशन से दे रहा हूँ। जल्द से जल्द उसका भी हमने कॉम्पनसेशन देकर उसको वापस घर जाने का ये दे देंगे उसका। वो दूसरा था कि सिक्योरिटी देने के लिए ऑलरेडी गंडाझरा में सिक्योरिटी, काफ़ी सिक्योरिटी प्लेस्ड है, तो कुछ कैंप शुरू करने के लिए बोला था, वो ऑलरेडी हमने कल रात से कैंप शुरू किया है, टेम्परेरी कैंप शुरू कर दिया है। और जब तक कंडीशन नॉर्मल नहीं होगा तब तक हमारा फोर्स यहाँ पे ही रहेगा। अभी फ़िलहाल सिचुएशन तो थोड़ा बहुत नॉर्मल ही है। तो और उसके बाद एक है कि हमारा यहाँ पे कुछ कुछ law and order related issues है, उसको भी इमीडिएटली रिजॉल्व करेंगे। और एक बड़ा एक मुद्दा हुआ था, इस जो कल का जो घटना हुआ था उसमें भी जो भी इन्वॉल्व, अगर कोई भी इंटेंशनली इसमें इन्वॉल्व है, वो देखने के लिए एक इन्वेस्टिगेशन किया जाएगा। उसमें जो भी दोषी मिलेगा तो उसमें सीरियसली हम will take it very seriously and punishment भी दिया जाएगा। तो ये चार डिमांड है, तो हम भी मान रहा हूँ। तो बाद में भी हम और भी फील्ड में जा रहा हूँ। तो मैं सबको अनुरोध करता हूँ कि यहाँ पे सिचुएशन गंडातिसा में अभी नॉर्मल है। ऐसा जो भी फैल रहा है, जो भी स्टोरीज है, ये ठीक नहीं है। मैं पूरा देख के ही आया हूँ, तो इसमें कोई इश्यूज है ही नहीं। यहाँ पे जैसा जो बात चल रहा था, वहाँ पे कोई इशू नहीं। तो सिचुएशन is बहुत बहुत नॉर्मल है। तो हम जितने से जल्दी यहाँ पे नॉर्मल करने का बाकी भी कोशिश करें। Phiyaba DM tei haphangni kuchuk ojomarokni kokno khwnanani nailiya amchaini lukurok. Tong kwchang mwthangwi narwknani bagwi Gondatwisa amchaini joto lukurokno koimung narwkkha hangkorni DM. Bureau Report, Chini Khorang. Haino pukhrio kuphungjak khe mankha bisi 45 umorni khoroksa Tiprajwk hamjwkni mang kwthwi, bini mung Joyanti Halam. Abo hai kheno tei khoroksa nukhungni hamjwkbo thwimrajak khe sak hamnogo sak nairwjagwi tongmani koktwma. Patimung Jubraj Nogorni Balidum amchaio. Patimungo saimankha hugo mai kainani bagwi bolong hoknani thangmani a khoroknwi nukhungni hamjwk. Phiyaba sarik wngwi thangphano nogo sokpailiya wngma bai nokni bororok borokno naitukna bagwi ongkhormani. Aboni yagulo horni damchar tamphruo nugwi mankha pukhiro kuphungjak a nukhungni hamjwkno. Aboni yagulono Dharmanagar Fire Service ni adongrok rohorjakha koktwma. A patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi a khoroknwi hamjwkno twlangwi thangkha Fire Service ni adongrok. Aboni yagulo sakham nogo thangwi soikha hinkhe Joyanti Halamno thwikha hinwi sakha sakham nokni saknainirok. Abo haikheno tei khoroksa nukhungni hamjwk khe sakham nogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. আর যে ওনার নাম কি যে নিয়ে আইছেন যে? কি হয়েছে? জলে পড়ছে। তখন ফায়ার সার্ভিসে নিয়ে আইছে হাসপাতাল। কি কইছে ডাক্তার, কি কইছে? নাই কইছে। বা কই গেছিল? মানে খেতে গেছিল? কোন সময় গেছিল? সকাল 8টা। 5টার সময় পড়ছে? 5টার সময় আইতা কইয়া। 5টা, 5:30 হইব। ও, আপনারা খুঁজতে গেছিলেন এখানে? খুঁজতে গিয়ে দেখছেন জলে? কোন জায়গা বাসা? বালুদুম। ওনার নাম কি? আর তাইনের নাম? জয়ন্তী হালাম। গেছিলাম, অ্যাকচুয়ালি গেছিলাম আমরা আরেকটা বলে। গিয়ে এই পেশেন্টটা পাইছি না, তারা গাড়িতে পাঠাইছে। আইতে সময় রাস্তার মধ্যে তারারে পাইছি। তারা আমরারে এরকম এরকম কইছে, একটা মেয়েলোক জলে পড়ছে, আপনারা হেল্প করেন। তখন আমরা তাইনরে হসপিটালে আনছি। আনার পরে তো ডাক্তারবাবু বললো তাইনে ডেড। একই জায়গাতে দুইজন দেখলেন? হয়, এক ডিস্টেন্স 200 বা 500 মিটার ডিস্টেন্স হইব। যারে নিয়ে আইছেন, তার বয়স কত বা তার নাম? কিরণ, তাইনার নাম হলো কিরণ হালাম, 45 বছর। জয়ন্তী হালাম 45 বছর। বাড়ি হইল গিয়া বালুদুম 3 নম্বর ওয়ার্ড। আরেকজনের নাম তো আপনারা জানেন? না, তাইনে তো আমরা আনছি না, তারা প্রাইভেট গাড়িতে নিয়ে আইয়া বসে। ঠিক আছে, thank you. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Khulumkha jotono no, Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani kha kaham yapharo. O Swarna Akshay no twiwi. Phaini 1st May ni simi 11 May jora norokni bagwi offer chengwi rwjaknai Swarna Kamal ni Udaipur tei Agartala showroom o. O offer o tongnai rangchak paithani 300 off tei diamond paithani per gram 100 off tei logeo tongnai 100% making charge off. Mega lucky draw o tei lucky draw o tongnai rangchakni necklace tei rangchakni puisa tei bumper offer o tongnai diamond ni ring. Aibrumno tongnai rangchakni coin tei sokakbo rwjaknai. Phaidi hinkhe jotono no lamsogo. Hambai. আসুন, একই ছাদের তলায় সুবিস্তৃত গ্রাহক পরিষেবা উপভোগ করুন। 100% এক্সচেঞ্জ মূল্য যে কোনো জুয়েলার্সের হলমার্কযুক্ত পুরনো সোনার গয়নায়, সঙ্গে প্রতি গ্রামে 100 টাকা ছাড়। 27শে মে থেকে 15ই জুন হীরের গয়নায় life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ discount scheme, GSI IGI পরীক্ষিত গ্রহরত্ন এবং প্রখ্যাত জ্যোতিষ বিশেষজ্ঞদের সঙ্গে পরামর্শ, বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার। এছাড়া তো আছেই সবচেয়ে বৈচিত্র্যময় গয়নার সম্ভার এবং দ্রুততম customised order delivery. সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Lenglamani yagulo haino hai lamsugo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Si pujani prosar chawi chokha khoroksa borokni langma, bini mung Surendra Debnath. Abo hai kheno thwimrajak khorok 30 tei khorok 35 lukurok patimung Dharmanagorni Dewanpasa amchaio. Puisa koktwmani bisingtwi Rajakhor Agulini Borjala amchaio raid khlai khoroktham drugs baniya khlainaino romkha Agartala NCC thanani police. Raid khlai borokni yago manjakha 560 kotora brown sugar, 2980 cash rang tei kaisa mobile phone. Manjakmani brown sugar ni hatio aboni hati dor 1,50,000 hai wngano. Agartala GB sakhamrokni naikolnairokni saktharmung kwrwini bagwino chokha khoroksa nukhungni hamjwkni langma. Abo hai patimungno twi tongphalaijak hamjwkni nukhungni bororok. Gondatwisa amchaio thangwi tongphlajak lukurokni kwcharo duljaknani nangkha Montri Tinku Roy, BJP ni Vice President Subal Bhumik, MLA Rampada Jamatia tei ex MP Rebati Tripura. Amchaini lukurokni yago daga choba khlaijaknani nangkha Gondatwisa amchai visit khlainani thangnai Montri, MLA tei BJP ni kuchuk ojomarok. Haino khungsa Alto malkhung tei bike malkhungni bisingo naharlai thutai laima bai thwikha bike chaloknai khoroksa sikla. Bini mung Kartik Dotto, patimung Chorila Motorpara amchaini Udaipur Agartala laharo. Tangsalo tongphlajak lukurokni yago swbai sukrub khlaijakha Gondatwisa SDM office. Holong khitarwi swbaijakha Gondatwisa SDM office ni glass tai office bisingni dal bidal manwi khwnwirok. Patimungni koktwma mankheno SDM office kitingwi thepajakha kwbangkuk police tei TSR bahini. Haino pukhrio kuphungjak khe mankha bisi 45 umorni khoroksa Tiprajwk hamjwkni mang kwthwi. Bini mung Joyanti Halam. Abo hai kheno tei khoroksa nukhungni hamjwk bo thwimrajak khe sakhamnogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Patimung Jubraj Nogorni Balidum amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. 2015 bisini 22 June salmario khungsa bus malkhung thutai thwimani Somir Biswas mungwi khoroksa borok. Tangsalo khorok 17 lukurokni saki naharwi bus malkhungni driver Jibon Krishna Debnathno satokmung rwnani dagimung rwkha Judge Debashish Kor. A patimungo malkhung chaloknai Jibon Krishna Debnathno bisi 2 ni jail tei rang 50,000 jorimana rwnani bagwibo sajakha. Abo hai kheno aswk salni yagulo malkhung chaloknai satokmung manmani bagwi thwinai Somir Biswasni nokni bororok khakchangmani langma rohorkha. মাননীয় এডিশনাল সেশন জাজ বিশালগড় শ্রী দেবাশিস কর একটি মামলা, যার number ST type 2 25/19, প্রথমে মামলাটা বিশ্রামগঞ্জ থানায় লিপিবদ্ধ হয়েছিল, যার নাম্বার 36/15। এই মামলায় মাননীয় এডিশনাল সেশন জাজ একটি চূড়ান্ত রায় প্রদান করেন এবং চূড়ান্ত রায় প্রদানকালে অভিযুক্ত আসামি জীবনকৃষ্ণ দেবনাথকে এই মামলায় 10 বছরের সশ্রম কারাদণ্ড দেন, সাথে 50,000 টাকা জরিমানা করেন। অনাদায়ে আরও 1 বছর সশ্রম কারাদণ্ড ভোগ করতে হবে। এই মামলায় অভিযোগ ছিল, গত 22/6/2015 একজন সমীর বিশ্বাস, সন অফ শচীন্দ্র বিশ্বাস অফ ইস্ট প্রতাপগড়, আগরতলা, উনি ওনার স্কুটি নিয়ে ওনার শ্বশুরবাড়ি স্থিত মেলাগড়ে থেকে আগরতলার উদ্দেশ্যে রওনা হয়। উনি যখন বিশ্রামগঞ্জ পুষ্কর বাড়িতে পৌঁছান, তখন একটি বাস গাড়ি, যার number TR 01 A 1297, উক্ত ঘাতক গাড়িটি আগরতলা থেকে উদয়পুর যাওয়ার পথে সমীর বিশ্বাসের স্কুটিতে সজোরে ধাক্কা মারে এবং সমীর বিশ্বাসকে গাড়ির নিচে, মানে, অনেক অনেক দূরে পেষে নিয়ে যায়, নিয়ে আরেকটি বোলেরো গাড়িতে ড্যাশ করে। সাথে সাথে সমীর বিশ্বাস মারা যায় এবং ওনার শ্বশুর রবীন্দ্র বিশ্বাস বিশ্রামগঞ্জ থানায় একটি লিখিত অভিযোগ দায়ের করেন। তারপরে উক্ত মামলায় পুলিশ অভিযুক্ত আসামির বিরুদ্ধে ভারতীয় দণ্ডবিধির 304 পার্ট 2 ধারায় চার্জশিট জমা দেন এবং মাননীয় আদালতে বিচার প্রক্রিয়া পরিচালনা হয়। বিচার প্রক্রিয়া পরিচালনাকালে প্রসিকিউশনের পক্ষ থেকে টোটাল 17 জন সাক্ষ্যপক্ষ গ্রহণ করা হয়। তারপর মাননীয় আদালত আসামির পক্ষের উকিলবাবু এবং প্রসিকিউশনের পক্ষে আমি সওয়াল করি। মাননীয় আদালত দুনো পক্ষকে শুনে আজ তার চূড়ান্ত রায় প্রদান করেন। Bureau Report, Chini Khorang. Phainai ponchayat chongmarino twi tangsalo kaisa rally ni bisingtwi nomination rwnani thangwi chopropjakha CPIM, abohai hwnwino sakha CPIM ni haste tangphang eba kebongnai bodolni ojama Jitendra Chaudhury. Abo hai kheno a salni patimungno twi paithago koktwma thumnairokni bwskango sawi khna rwkha kebengni bodolni ojama Jitendra Chaudhury. আরও বেশ কয়েকটি গ্রাম পঞ্চায়েতের মনোনয়নপত্র দাখিল করে আমরা বেরোচ্ছি। আসার পথে ব্লক অফিসে ঢোকার পথেই এই ব্লকের একদম সামনে সেখানে জটলা থেকে আমাদের উপরে ইট পাটকেল মারা হয়েছিল পুলিশের সামনে। যাই হোক, তেমন গুরুতর আহত কেউ হয়নি। আমরা প্ররোচনায় পা দিইনি, কারণ আমাদের লক্ষ্য যেভাবেই হোক মনোনয়নপত্র দাখিল করা, সেই কাজটা সম্পন্ন করে আমরা বেরোচ্ছি। আমরা জানি না যে এখনও নিরাপদে আমাদের সমস্ত কমরেডরা, সমস্ত প্রার্থীরা তারা যার যার ঘরে যেতে পারবেন কিনা, পুলিশকে বলেছি। যাই হোক, আমরা একসাথে বেরোচ্ছি। তো এইভাবেই ত্রিপুরা রাজ্যে গণতন্ত্র পুনরুদ্ধারের সংগ্রাম আমাদের করতে হচ্ছে। এ রাজ্যে আইন শৃঙ্খলা নেই, সংবিধান এখানে অচল, একটা জঙ্গলের রাজত্ব। এই রাজত্বে একটা রাজনৈতিক দল বৈধভাবে একটা নির্বাচনে প্রার্থী হতে যাবেন, এটাকে দিন দুপুরে শাসক দলের লোক পুলিশের সামনে অস্ত্রশস্ত্র নিয়ে বাধা দেয়। তাদের উপরে কোনো ধরনের যে সরানোর জন্য কোনো লাঠিচার্জ বা অন্য কিছু করা হয় না। আমাদের একজন প্রার্থীকে তো খুন করেই ফেললো। এইভাবেই ত্রিপুরা রাজ্যে গণতন্ত্র নিধন চলছে। আমরা সারা দেশের সামনে বলছি, শুধু ত্রিপুরা রাজ্যে 40 লক্ষ মানুষ সোচ্চার হলে হবে না, গণতন্ত্র পুনরুদ্ধারে, আইনের শাসন প্রতিষ্ঠায় এবং সাংবিধানিক অধিকার আদায়ে যদি গোটা দেশ বিজেপির এই নগ্ন আক্রমণ, গণতন্ত্রের উপরে বলাৎকার, এর বিরুদ্ধে ঐক্যবদ্ধ না হন, তাহলে এই দেশ ছারখার হয়ে যাবে। যাই হোক, আমরা ভারতের কমিউনিস্ট পার্টি মার্ক্সবাদী, এই লড়াইয়ে আমরা সামনের সারিতে আছি, আমরা থাকব। এভাবেই আমাদের লড়াই চলবে। Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo State BJP President Rajiv Bhattacharya ni Convoy lahar patimung kwlai sago dukhu mankha khoroktham. Patimung Santir Bazar bwkhasteni Potisori Drop Gate amchaio. Paithago borokno twlangjakha Santir Bazar bwkhaste sakham nogo. Paithago saimankha Baikhura Jagannath Jiu Mondirni phira roto thangwi tongmani State BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. Abo hai jorao no o patimung patikha hwnwi. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio police thangwi borokno twlangjakha Santi Bazar sakham nogo. আমাদের মাননীয় state president সাহেবের গাড়ি বাই করে আসার পথে ছনকলা নামক একটি জায়গায় গাড়িটা ক্যাপসাইজড হয়ে যায়। ক্যাপসাইজড হওয়ার ফলে গাড়িতে থাকা ড্রাইভার এবং অন্যান্য আমাদের টিএসআর জওয়ানরা অল্প বিস্তর আহত হয় এবং তাদেরকে তড়িঘড়ি করে শান্তিরবাজার হাসপাতালে আনা হয়। এখানে তাদের ট্রিটমেন্ট চলছে। কয়জন, কয়জন? চারজন, তিনজন। ড্রাইভার সহ তিনজন। ড্রাইভার সহ তিনজন। এখন অবস্থা কেমন আছে? এখন তাদেরকে প্রাথমিক চিকিৎসা দেওয়া হচ্ছে। এখন পর্যন্ত তো বোঝা যাচ্ছে না কিছু। ওদের সিটি স্ক্যান বা যাবতীয় যা করার ওসব করা হচ্ছে, তারপর দেখা যাক ওদের রিভার্স। ওই জায়গাটা কি প্রত্যেকটা সময় অ্যাক্সিডেন্ট হয় এমন আমরা শুনছি? অ্যাক্সিডেন্ট জোন হিসেবে পরিচিত। হ্যাঁ, প্রায় সময় অ্যাক্সিডেন্ট হয়। Thank you, sir. Santir Bazarni simi Bikramni kokthum, Chini Khorang. Haino khungsa mobile phalnogo manwi khoknani thangwi lukurok bai romwi butok khlaijakha khoroksa sikok. Bini mung Sunil Bahadur Chetri. Patimung tangsal diporo Bishalgarh amchaio. Aboni yagulo Bishalgarh police ni yago a sikokno yapharwi rwkha amchaini lukurok. Abo hai kheno patimung twi phalnokni nokphang Suman Chandra Saha sakha, phalnok yakarwi ganani phalnogo samungni bagwi thangmani hinwi. Aboni yagulo kiphilwi phaiwi nugwi mankha bini phalnokni kainwi tongmani rek bukcha wngjak hinwi. Aphuruno achomsa nugwi mankha Sunil Bahadur Chetrini pocket o nugwi mankha bini phone ni camera. Aboni yagulo bini yago mankha tei kainwi speaker. Swkangbo o phalnokni kaisa power bank khogwi twlangkha hwnwi bo gosiwi rwkha. Aboni yagulo bono police ni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. মানে, এই 5-10 মিনিট আগে একটা ছেলে চুরি করলো। আমি পাশের দোকানে আছিলাম, আইয়া দিয়ে আমার রেকটা এদিকে খালি, এদিকে খালি। তার পেছনে বড় আমার ইয়ারবাডসটা, ইয়ারবাডসটা দেখে আমি তার সন্দেহ হয়ে যায়। এরপরে যখন ইয়ারবাডসটা বাই করি, ব্যাগের থেকে এরপর বাইরে জিনিস হয়ে গেছে। কিতা কিতা নিছে? দুইটা ব্লুটুথ বক্স আর একটা ইয়ারবাডস। অনে কই নিছে তাকে? থানা। দোকানের নাম কিতা? সঙ্গীতা মোবাইল। হ্যাঁ? সঙ্গীতা মোবাইল। মালিকের নাম? সুমন চন্দ্র সাহা। Bureau Report, Chini Khorang. Laithanai 13 July salmario Rajakhor Agulini Semsundar Kon Jewellery ni manwi khoknai sikokno romkha East thanani police. Bini mung Rajat Saha. Bini yago mankha Semsundar Kon Jewellery ni kwmai thangmani manwi khwnwi rok. Patimungo saimankha laithanai 13 July salmario Rajat Saha Semsundar Jewellery ni kwbangma rangchakni manwi khwnwi khogwi twlangmani hwnwi. A patimungrok CCTV footage o kasamani. Aboni yagulono CCTV footage twlangwi East thanao khlaijakmani FIR. Kok silsa mankha hwnkhe no patimungno chaitogwi naitukmani yagulo tangsalo bono romkha East thanani police tei bini yago mankha Semsundar Kon Jewellers ni kwmamani kwbangma manwi khwnwi rok. Abo hai hwnwi no sakha East thanani OC. 13 তারিখ আমাদের আগরতলা শহরে একটি jewellery shop, সেই শপের ভিতরে একটি নতুন একটা ইউনিক একটা টেকনিক অ্যাপ্লাই করে একটি চুরি সংঘটিত হয়েছে। মানে আপনার একটি স্বর্ণ অলংকার, আংটি উটি চুরি হয়েছে। এটার ব্যাপারে আমাদের কাছে যখন রিপোর্ট, এফআইআর করা হয়, তখন আমরা এটা তদন্ত করতে নামি এবং তাদের সিসিটিভি ফুটেজ দেখে প্লাস ইন্টেলিজেন্সের মাধ্যমে যেভাবে এই চুরিটা সংঘটিত হয়েছে তা আমরা ডিটেক্ট করি এবং চুর যে করেছে, যে চুরি করেছে, তাকে আমরা গ্রেপ্তার করি। তার নাম হচ্ছে রজত সাহা, বাবার নাম শ্রী রঞ্জন সাহা, বাড়ি হচ্ছে মলয়নগর। আর এই সম্পর্কে আমরা একটা কেস নেই, আমাদের east PS case number 8080, under section 305A oblique 313 BNS। এই সেকশনে আমরা কেস রেজিস্ট্রেশন করি এবং স্বর্ণ অলংকারগুলি যেটা চুরি হয়েছে, এটা উদ্ধার। কত টাকা স্বর্ণ অলংকার? এটা একটা আপনার আংটি ছিল, হ্যাঁ, gold ring. Unique পদ্ধতিতে করেছে বলতে কি, ও একটা ইমিটেশনের রিং নিয়ে যায়। তাদের হচ্ছে বিভিন্ন জুয়েলারি শপকে তারা টার্গেট করে, তারা ইমিটেশনের আপনার রিং বা আপনার ব্যাঙ্গেল মানে চুড়ি বা হার এগুলি নিয়ে যায়। নিয়ে গিয়ে আসল জিনিসগুলি যখন দেখে তখন এগুলি তারা কানিংলি, হ্যাঁ, তারা চেঞ্জ করে, নকলটা রেখে আসলটা নিয়ে মানে চুরিটা সংঘটিত করে আর কি। সেই পদ্ধতিতে যেরকমভাবে করেছে, আমাদের কাছে সিসিটিভি ফুটেজ আমরা কালেকশন করেছি, সমস্ত জিনিস আমরা ডিটেক্ট করেছি এবং এগুলি আমরা উদ্ধার করেছি, যে গোল্ডের রিংটা সেটা উদ্ধার করেছি এবং তার কাছে সে, তাদের যে গ্যাংটা আছে, তারা বিভিন্ন ধরনের জিনিস নিয়ে তারা বিভিন্ন জুয়েলারি শপে তারা এন্টার করে, তাদের টার্গেটেই থাকে তারা এই নতুন পদ্ধতি ইউজ করে চুরি করে। এই গ্যাংয়ের ভিতরে আর কতজন সদস্য আছে? গ্যাংয়ের ভিতরে যারা আছে তাদেরকে আমরা বের করার চেষ্টা করছি। মানে কিভাবে এটা বুঝতে পারে? কিভাবে এগুলো নকল রিং বা আসল বা কিভাবে চেক? নকলটাও আমরা সিজ করেছি, আসলটাও আমরা সিজ করেছি। স্যার, কিভাবে দেখছে কিভাবে? মানে সিসিটিভি ফুটেজের মাধ্যমে তো আমরা সমস্ত জিনিসটা, সিসিটিভি ফুটেজ আমরা কালেকশন করেছি, মানে অ্যানালাইসিস করেছি, সমস্ত জিনিস অ্যানালাইসিস করে সব উদ্ধার করেছি এবং আমরা পুরাটা পিকচার একদম ক্লিয়ার করেছি। তাদের মোডাস অপারেন্ডিটা যেটা আছে, যেরকম ভাবে তারা করে, সমস্ত জিনিসটা আমরা ক্লিয়ার করেছি এবং কিছু অ্যাসোসিয়েট যারা আছে, ওই যারা তাদের সঙ্গে যুক্ত আছে, তাদেরকেও আমরা খুব শীঘ্রই গ্রেফতার করতে সক্ষম হব। আর তুমি আসেন না। কত টাকার জিনিস চুরি হয়েছে? এটা গোল্ডের যে রিংটা ছিল। Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, taibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 50% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 7% ছাড় গয়নায় হীরের মূল্যের ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি সোনা ও হীরের গয়না কেনাকাটায়। সাপ্তাহিক লাকি ড্র, হীরক খচিত স্বর্ণ মুদ্রা, mega lucky draw, হীরের নেকলেস। শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা।